Phat masapen tan phat pha eipeuva Pa Pathen thangvahna kapen ahi. Tuni nikho a kimaito kihoulimna kapa, ahelou jong um diu hin, ahe jong um diu hin, ahelou ho dinga hetna kapa Janghao ama toh kimaito a kihoulimna kinei ding ahin, COVID-19 chungchang thu alunggel aman iti anei em alunggel hi khatvei aman thil chungchang thu, COVID-19 chungchang thu alunggel neokhat japi het thei dingin in seipeh leu kipa um inte. Kipa um e. Muntina kajat kanam mite, hiche YouTube channel a ana ve jouse, abon un nilhah pha kahin pe e. Hiti mong kati mong tin kahil chen kapon, amavang COVID-19 thugol hi kei lunggel share kaga bol nom in ahi e. Hiche COVID-19 thu hi kei sanga nangho jong nahet diu ahin, ahivangin kei lunggel suhto themkhat hin sei inge. Hiche natna thu hi mun dang jong hipon, China gam a kona hung kipandoh ahi ti ahin, Wuhan City a kona hung kipandoh ahi kitin. Hiche hin China mite jouse jong hiche natna hin avei pouvin, jong akipouvin. Hiche toh kilhon a, tulai khantouna toh kitoh a, min nuclear bomb, missile jat jat asemdoh tan, akhangtouvin. Ahinla, tu le tu dinmun a ga het thei dingin, China te hi vannoi in aphah lelna pentah chu, nuclear lampang hitalouvin khantouna dol a COVID-19 hi ahin semdoh uvin, ahin lhajal khom un test abol uvin. India jong anang jou pon, USA gam khangtou pen a hetteuvin jong alon jeh hepouvin ahije. Tun amahon alon jeh heuvin, avei jouse akijen dam jouvun, chule Beijing lang ho le city dang dang ho a koimacha a effect poi ti jong ahesoh hel uvin ahije. Thudol a hin kalunggel tamtah aumin, ahivang kei lunggel ngaito suhto dol a chu hitobang chu ahin, Pathen pha asah le hiche ho jong ol ol a hung tang jep jep inte ti hi kei tahsan ahin. Tu le tu dinmun a vang vannoi khantouna lah a China te hi koiman apha jou tapon, khangtou loi pen in kagel in ahije. Kipa um e, hiti chu hin kapa konin tichun khatvei dingin seilhahna nei kit tan. Tun COVID-19 chungchang hitobanga hung umna ahi, Pathen houna lampang, houin kai lampang hen lang, hitia Pathen vahchoina lampanga hitia kiloikhomna um theilou hi itin nagel a, ole kiloikhomna lampang thudol a hi itin nagel am, nangman thu a hi nalunggel japi het thei ding nalunggel nahin seipeh kit leu chun kipa um inte. Hiche lampang hi hiti mong kati mong chu, ken hiche muna hi kasei a, mipi chon diu jong ahipon, ahinla phetkhat kalunggel in sei inge kating, lung ise khen thei diuvin. Tu le tu dinmun a ti bang uva COVID-19 thujal hin muntin gamtin a gamdang ho kiti da jeng utin, eiho India sorkar noiya chengte lockdown 21 days eina peuvin, chuna sunga conference hen lang thil dang dang kiloikhomna jongle, hou le beh lampanga kiloikhomna ho jong jahdan ana kimun. Hiche chungchon a 21 days kichai in jong extension akibol kit in May tarik 3 chan a akipe kit in, hiche sungse a hi Pathen houkhomna hi inei theilou ahitai. Hiche chu alan ken kalunggel kangaito themkhat share hin bol inge kating. Bible thusim, Bible theology sim kahilou vangin, Bible thusim a hin kaven ahile, Daniel bung 12 sunga hin themkhat akimu in, ahivangin tu le tu dinmun a COVID-19 thudol a hi Daniel themgao in ana mu chu ahipon, ahinla Christianity history a sei dingin tuchung COVID-19 thudol a March, 22 March a pat tuchan geiya lockdown kibol chungchang a hou le beh lamsang eitoh khah nau hi suhmil theilou, haimil theilou dinmun in kamudoh tan ahi. Ijeh inem itile Pathen kihoukhom thei talou ti hi thumai ahipon, thuneo ahipon, kiloikhom theilou kiti jong thuneo ahipon, thumai ahipon. Christian hinkho a jong ipu ipa teu khang a kona Christian masa ho jong tobang hin ana kisugenthei pon, houin koiman da akhet da pon, Pathen ana houkhom da pon, boina ijat um jongle, ahinla tuchung hin Eiho ti, jat dang chi dang gam dang ti, ibonchauvin Pathen ihoukhom thei tapouvin ahije. Hiche hi tu le tu dinmun a, a present age test ahi jeh hin igel pouvin, amavang Christian hinkho dinga, history a dinga hi asang loi tah khat in kamun ahi. Daniel sung chun ipi asei em tia le, Daniel a chun bung 12 chang 1 na pat achaina gei a chun Pakai nikho ding thu ana seina chun, thet umtah a dinna don louva ding, ahilou dan vaihom gel bang lou tah a, avaihom khat hung kilang ding ahin, ama chun jingkah nilhah kilhaina gantha, maicham thilto kiti ho, pumgo thilto ho geiya ana suhtang ding ahi akiti. Hiche chu ni 1235 tobang lut ding ahin, ahinla ni 1365 sunga thohlhum ho chu anunnom e tin vantil chun ana sei chu Daniel in ana ngai a, ajeh chu Daniel lekhabu a khat ana jihdoh ahi. Ahinla hiche chu tu le tu dinmun a COVID-19 thudol a houin ikaimo ui ahitai katipoi, amavang ichan gei dinmun hahsatna ahung lhun ding jong Bible chang a chun akimun. Ahin tu le tu dinmun a hi COVID-19 hi khonunga tribulation khang thu vang ahipoi, ahivangin tu le tu dinmun a neocha government thulhahna ho jong akipalkeh ngam tapon. Chuche hi ahile, chu tribulation khanga thu genthei hahsa hung lhung ding pa vang khu kithoh jou ponte ti Christian te dinmun a dinga kaga gel a na kasah in. Hia chu tu le tu dinmun a eiho hitin um ute, government in hitin sei jongle Christian te vang iti diu ahi ti chu lunggel um thei naipon hijongle, eiho dinmun a Christianity hinkho dol a ga ti dinga COVID-19 achalin tohkhah thei ahin, ahing thei ahin, achalin akitin. Ahinla ken tunia ana ngai ho jouse het dinga gasei nom chu achaina pen a din, COVID-19 sanga Christianity, spiritual life hi ken sang pen kasai. Hiche AD 50, 60 kiti ho vel a hung kipan ahitan, tuni geiyin achalin vannoi kho khong lai pon ahi. Pathen in pha asah le nikho hung kihong kit in tin eiho jong missionary fund nasatah a pe diu, GMS fund nasatah a pe diu, COVID-19 sanga hat jo cheh a lhagao lama ana itoh jing diu bonchauva YouTube channel a ana ve jouse temna le ngehna kahin nei e. Ngai ho jouse chunga phattheina le vangphatna nei u hen lang, hitia COVID-19 chungchang thu a houlimna eineipi pau chunga, eiho eipau chunga dingin kipa thu sei jou lou kahin phong e, angai ho jouse Pathen phatthei boh tan, kakipah lhon e.